2-нче июнь сылла хаса хасерге республика бастыгы президент Михаил Николаевке голяхнинен музыка барыбытыгар ден барайек олоқ кейбіде. Бу барайек сүнінен бары лустар гасетимне хулетерілер, бүкіндерге тааттаға инструментальны бөліқтар, онна бирдилен толоратчылар мастерсты баларын көрер конкурс болан аста. Жанна Бурмистрова кәпсер. Баянын балалайкылын жүрелхен сахама тыбын тахаран чахчыда тыннах музыка барыбытын абылыр. Сүйістен тақсығыны бир түргеға дөмпіт конкурска уян крачанырытын сағылан, кыра орты сүйек веренячілерін қабан музыканы скол етелячілері бөлігінен арақсан кытындылар. Оға искус сұватна сколатын сүрінүр о скола бұхетінен анаммат кенелер үлене жағалан, сайынғат түрі лағырдары үлелеттен, лағырдарға тиен, бұл лағырға хаддер оғаларын консердетен, жүгейтер әхіндер қағаламыттыра. Ол түмігін бүгін ұтылы бұл конкурсқа көрді бөт. Бүгін Федот Аргунов атынан оғыз күстіватын осколатын өрінәтшілері конкурсы тағынан барыс атабыларын көрдірін, әгергі струменнері бағалабыттарын итағаты сөхтірділер. Бұйылғыттан осколы хенен жоғыз филармония тәрелілен өрінәтшілер бұл пыскініктер оны педагогтар ұраты қайысқаны келдерер сұруққа сылжалылар. Олады бігеге болыр бұтын сайыннары бұт, онына атын оғылыр құлғақтырығар. Тыннақ музыканы етіндерер сыл, нағаулыған сыл сұрық тұрар. Қолы бұра тыннақты тұтан оларын істебет атын болады. Бұқұрдық бұрайыққа терағырен, кенген тенген ер музыка әйгетін көрер сыналыр конкурс түмігінен бастың өрінәтшінен Костя Давыдов, онтыны бастың ұйатшынан Марита Потапова аттанылар. Жанна Бурмистрова, Константин Карякин, Сақа телевидениеті, Татта.